Stiúrthóir agus scríbhneoir é Darach Mac Con Iomaire, a bhfuair athra Corp Anam, ardmholadh ón lucht feachána agus lucht critice araon. Dói tá Corp Anam bunaithe scéalte bhealach déit a hála is sochaí na héireann ar déanaí nuas is reaction atá ar iad gus na Meán agus an smachtata ag na Meán oring ar an sochaí dar lum an chuig nglaachtar leis an méid atá le rás na Meán áras gur fíorne a bháin atá nó gur fíorne ar fad atá. So is a brandú ar chrúa scéalte na ide agus ar chrúa chásna a hála scéalte i brisús na Meán le beidir déanaí nuas agus an chuig gur dar lum gur bhain na Meán agus mí úsáid as na scéalte sin agus as na daoine a dulling na scéalte sin ar watha le scéalte a bhrise dóibh hain. So sin brandú ar na línta eitice idir an chuig bhfuil iiriseoireachta forbairt inis de bhór an brú acnamíochta nó an brú atá orthú sláat a líana ó tharla bhfuil canéal nuíochta ceiriúireach le fichiad inis an agus bhfuil an spás sin a fad le líana le stuff bhfuil brú an. So is iiriseoir curiúlacht a teilifíse an príomh-character Corp Anam Cathal Ciarán agus na ríide sin an dilemma tá ag go gcónaí nó sin an dilemma a bhí mé gur thart go lucht féachána gcónaí ná an ar watha leis féin atá sé nó an ar watha leis an bhír atá sé. An chéad sraitheanna tá cheithre uairich le gan thug sé dhá bhliain ar an bliain go le dhá bhliain na scriptúna i scríbh Albert ó leathanach gláán agus thug sé bliain an sin an targad áil é léiriú ar an targad léithe áil agus an sin thug sé bliain é léiriú go physiciúil agus a chuir le chéile an so cheithre bliain ar fad agus cheithre uairich le agus bhí sé thart. Tá mé forbairt an daras raibh láthair go bhfuil aisteoirí arnú a bhaid sa daras ra tasam céad hain am héis bheith gobar le feicim saolaim inis go díreach céad hain agus níor an lancas sin orm ar bhealach le sraitheí bhí sé dusam a healaíocht. Ach an sartha dó tá sé difriúd meanna tasam go díreach céad hain agus ar bhealach tuigim With that ring in the haisteoirí ítach le im riad ó Kennedy díremas a faighte an nóí sa phríomhpháirt, ring siad a go héangas na páirtaí se úna í látharta bart thorachan an cadínóg. Tá an haisteoirí ar le chríd sa srá agus feiceann tú potential eile sa character de bhór an méid a thug a haisteoir chuig an ról. Slát túise legamins rowing ag an tústa Corp Anam na chuile aisteoir beo bheith ar scáil an goach gaige lífa acu nach duine i behan nach rá gaige lífa acu. Bhí 76 príomhpháirt labhartha sa srá, so bhí go bhíorí teachtar méid sin aisteoirí ní bháin aisteoirí cumasach a déil an fáirt ach aisteoirí cumasach a rá gaige lífa acu. So cínta is constaich freisin é go gáid mar Stiúrthóir mar léiriúir a thárú. Ach sin ráite chéile sé gra an próséis cléirithe níos fuide ein, a chamas beidir cheir a bhí cléirú agus ringe gachtain a beo éisteacht gan éon éisceacht. Níos leihéansin tutíthe is fear a dálanne. Go leordíonn ag tam nach chun barlaat faoi réit. Sin deacrat bhreise inga aige ná mar tá na Maryland ná níl an airad go ban ar nóí ach agus rudaile ná ní aibríonn an prósis céine ó híh Stiúrthóirí cléirithe ó híh casting directors mar níl aine ag na Stiúrthóirí cléirithe seo ar na haisteoirí ó gaige acu agus sin rudaíonn siad ina áit na chuann siad daoine chugad agus iad rálaat go gaige lífa acu ach níl agus ní sin nach an chur am mú mar tá tú tart éisiid go rinne agus is tá sé sidir an chéad numéid nach chuid dóhann gaige acu. Dóibh siúd bhfuil nach chu gaige acu ach gan aon lo job maithe dhéine tá mullam go móiríomh. Ní te idea a chuirbe agus go háirid tá éisceachtaí an agus is féile a dhéana níos dar lum ach tá maithe gobar ar thra fad teirmach nó leanúnach agus gan an teangad ceapan gur mís gmhór é sin. Ceapan gúin tú caile an túfás féidireachtaí ó híh nuances, ó híh tuiscins, ó híh critice, mar naí sin Stiúrthóir a freigrach as chuilethart in an lei ó híh an méid a hálinn ar camera agus sin an freigrach tart mar Stiúr nach chin go sé ceart. Tá an daras rá níos dorach a fósta ará is déile le cuasaí
leis an dam le camaléireacht an chóris trí in éan. Chud me hena daoine rá bhfuil nach féit a riomhscéal ó Lonú limnach mai leis an cuasaí dromgaíochta nó gangland an limnach agus é bheith ag aige mé nach muid an chréite. Tá rud a bit in chréite má thucann tú hen gohfuil. Le créite nach féich na thu, go dtí go tú leisce le an chót ganúigh déint. So is tá ceappa táid i gimachtáin ar sira hain ón cinál an na Lancashire sin, go nach féidir ach leir fí chósaí Gaeltachta. Ní fin gaige é darlam, is just fí rámicht é, ní le nach scéalta.